Ki te hore he whakakite ka ka karo te iwi. Nā ia te tāhuhu mo te whare kōrero kia puta ki rangi Atea, Reaching New Futures. Ia ko te, te o era koro, ki te kore koe mōhio kai te anga tō waka ki hea, ki te kore koe tū hei kai hautū mo tō ake waka, ka rero pea ko koe te kai, kai i te waka o tētahi atu. I think the, the, the main thing for us as Māori is to remember is the future is something we create, not inherit. Ko kia puta ki rangi aatea, tētahi te raumi hau ngā tokona Te Raki Māori Futures Collective e whakaarake ana i te wānaka i Waikanui i te iwi Māori mo te anamata. But it's also important to remember well, we're going to emerge from this and the key kind of question is how. Do we want to emerge back the way it was or do we want to emerge stronger, better and more united than before? Economic shocks, they always harm our people hardest and every one of our whānau would have had an uncle and auntie that got laid off in the 1980s from the freezing works or the railways. But the trouble is, is that those solutions, they always put us back into that same place where we are the, the blue-collar labour force uh, uh, for, for New Zealand Inc. He rau e me a kia puta ki rangi ātea, hai āwhina i ka whānau ki te matapaki ki te whakarau kakai i te āpopo e tino orarawātua ai te iwi Māori. Hai whakatina na mātātou o te inamata nei. Tōreira, uh, ko te mea nui uh, ki rereke te tirohanga, ko a tātou rangatahi te oranga o te iwi, te oranga o Aotearoa whānui. Nā reira ka pēha ta tātou tautoko, ta tātou whakahiki, hāpai a rātou, a uh, kia eke ki o rātou taumata, a uh, kia tū hei rangatira i te ao a popo. He kāka no e putai ki rangi so the main thing, as I is uh, see this, uh, with the future, you can't be wrong. Uh, it's all about aspiration and, and uh, we put a little guide at the back to really encourage Fano and, and Hapu and organisations and communities, whoever, just to start to work through their own visions of the future and write those down as stories really that they can be shared. And again, the main thing is the more of us that can be talking and thinking about the future we want, the better. E aoake te kaupapa a Tokona te Raki e whakahihiri nei i te hine karo. Toia mai rā tātou te ui Māori ki roto ki whare awaha. Kia wāna kai, kia matapaki ai, i te ara whakamua mō tātou katoa. E te iwi e puta tātou ki rangi Henare te aika puanaki, Tahu News.